Ua tsaug rau koj mog tub Phij Laj, hnub no yeej paub li ntsoov tias koj lub caij maj caij tawm koj lub luaj poob los. Twb cuag li peb cov kwv tij txiv tub ces tseem haj yam maj haj yam rawm rau peb lub mus rau tshoob peb thiaj tau tuaj thov lawm koj lub zog poob. Hnub no yeej paub li ntsoov tias koj lub caij maj caij tawm rau koj mus luaj nrog los niam cuag li peb cov kwv tij txiv tub tseem haj yam maj haj yam rawm rau peb lub rooj kos peb thiaj tau tuaj thov lawm koj lub zog txog. Koj tuaj txog li ntua, koj tuaj nrog nraug vauv ua yaig ua luaj mus rub cog pes lias niam txiv thaum ub qab mus plaj xab. Hnub no luag thiaj foom li zoj, luag me ntxhiab nkauj mog ntxhais nkauj mim los cia tag lawm peb tus tub ib leeg nyab. Koj tuaj txog li ntua, koj tuaj nrog nraug vauv ua yaig ua luaj mus rub cog pes lias niam txiv thaum ub qab mus plaj tsev, lawv thiaj li foom li zoj, lawv me ntxhiab nkauj mog ntxhais nkauj mim los tag lawm peb tus tub ib leeg sev. Yog hais tias peb txawj fij seeb los tsa yim ces peb yuav muaj kab phaj tug ntxoog zoo rau koj khaws, ncauj kub pib tsiav qab rau koj xaws lauj. Yeej vim peb twb tsis txawj fij seeb los tsa yim ces kab phaj tug ntxoog zoo tsis muaj koj khaws, ncauj kub pib tsiav tsis muaj koj xaws los lam muab tej niag qub nqaij qub mov ua koj tsaug xwb, koj tsis txhob tu siab. Kaj ntug tag kis yog koj ho sawv kev tseem yuav mus nrhiav nyab, koj yeej cuam tuaj txog peb cov kwv tij tub peb yuav tuaj txog koj sab laj no na. Kaj ntug tag kis yog hais tias koj ho sawv kev tseem yuav mus nrhiav sev, koj ho yeej cuam tuaj txog peb cov kwv tij txiv tub los peb mam li sab laj tseem yuav tuaj nrog koj nres no es yuav ua koj ib los tsaug no na. Peb tuaj tiag ho, yog koj hais na, es koj twb ua peb no, koj peb tuaj nrog koj sab laj mog. Tham qhov mus ntau no ho ua. Ua tsaug rau koj lawm niam Txawm Ntsuab lawm. Hnub no yeej paub li ntsoov tias koj lub caij maj caij tawm rau koj lub mus luaj qoob los niam cuag li peb cov kwv tij txiv tub ces tseem haj yam maj haj yam rawm rau peb lub rooj tshoob peb thiaj tau tuaj thov kom koj lub zog poob. Hnub no yeej paub li ntsoov tias koj lub caij maj caij tawm rau koj lub luaj nrog los niam cuag li peb cov kwv tij txiv tub tseem haj yam maj haj yam rawm rau peb lub rooj kos. Yog li thiaj tau tuaj thov lawm koj lub zog txog, koj tuaj txog li ntua, koj tuaj nrog txiv tuam mej koob lwm mej koob tub Phij Laj nkauj nyab nraug vauv ua yaig ua luag mus rub mus txais tub txais nyab raws li poj rhawv kev yawm rhawv kab, luag thiaj li foom li zoj, luag me ntxhiab nkauj mog ntxhais nkauj mim los ua tag lawm peb tus tub ib leeg nyab. Hnub no koj tuaj txog li ntua, koj kuj tuaj nrog txiv tuam mej koob lwm mej koob tub Phij Laj nkauj nyab nraug vauv ua yaig ua luag mus txais sev raws nkaus li poj rhawv kab yawm rhawv kev, yog li ntawd luag thiaj foom li zoj, luag me ntxhiab nkauj mog ntxhais nkauj mim ua tag lawm peb tus tub ib leeg sev. Yog nyob li txawj fij sab los tsheej yim ces yuav muaj kab phaj tawg ntxuag zoo rau koj khaws, ncauj hlub pib cawv qab rau koj xaws lauj. Peb twb tsis txawj fij seeb los tsa yim ces kab phaj tawg ntxuag zoo tsis muaj koj khaws, ncauj hlub pib cawv qab los tsis muaj koj xaws, muab tej niag qub nqaij qub mov dej tshuaj cawv qaub los ua koj ib los tsaug xwb, koj tsis txhob tu siab. Kaj ntug tag kis yog hais tias koj sawv nkees yuav nrhiav txoj kev mus ua sev, koj ho yeej cuam tuaj txog peb cov kwv tij txiv tub los peb mam li tuaj pab koj nres, mam li tuaj pab koj rub lawm koj txoj mus hlua ntev. Yog hais tias kaj ntug tag kis koj ho sawv kev tseem xav tias yuav mus ua nyab, koj ho yeej cuam tuaj txog peb cov kwv tij txiv tub los peb yuav tuaj nrog koj pab thiab peb mam li tuaj pab cob lawm koj txoj mus hlua nyab no, yuav ua koj ib los tsaug no na. Yuav txiv ntes hu na. Yog, no ua tsaug rau ib tsoom kev neej kev tsav na, ib tsoom muam phauj yawg laus, niam dab laug txiv dab laug, niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, niam tij tij laug, niam kwv, kwv tib si na hauv vaj hauv tsev no sab nraud tib si. Hnub no nej tuaj koom rau tshoob rau kos los yog tuaj pab dej pab cawv, nej tuaj no nej tuaj pab dej pab cawv, tuaj pab leg qav leg num, nej tus txiaj tshaj txiaj ntsig xwb. Luag tias ntws lug los lawm lub hauv toj los nej kuj tsis cia li, nej kuj tseem npaj nyiaj npaj txiaj tuaj pab rau peb ua niam ua txiv coj mus saws lawm peb tus tub. Hnub no nws thiaj tau zoo ib leeg pog. Nej tuaj txog li ntua, nej tuaj luag tias tuaj leg qav leg num, tuaj pab dej pab cawv, nej tej txiaj ntshaj txiaj ntsig ces twb ntws lug los lawm lub hauv pes los nej kuj tseem tsis cia li, nej kuj tseem pab nyiaj pab txiaj rau peb cov ua niam ua txiv pais pab saws peb tus tub. Hnub no nws thiaj li tau lawm ib leeg mus zoo sev no. Ua nej ib los tsaug no mog. Kev neej kev tsav kwv tij sawv daws, cov nyab txhua leej txhua tus, cov niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, ua nej